Соьлжа-ГӀалахь некъан полицин белхалоша герз диттина вийна Теркйистера 18 шо долу Озиев Ӏусман. Меттигера чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан зорбанан сервисо бинчу хаамца, иза хилла исолгӀачу ах долуш Ленин кӀоштарчу Петропавловский шоссехь. Полисхоша кехаташ хатта сацийна хилла Форд машен. Цунна урхалла дечу стага герз тоьхна, ткъа иза вийна дуьхьал герз тоьхна, яздо РИА Новости агенталло цу хиламах лаьцна. Билггал хилларг къастош ду. Стаг вийначу меттехь болх беш ю талламан тоба. Селханлерчу Инстаграмера шен эфирехь Абдурахманов Тумсох лаьцна деллачу хаттарна жоп делла Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. И хаттар беламе хетта Кадыровна. Тумсо хабарча ву, цунна тӀехьа лаьтташ цхьа а хӀума дац, аьлла цо цкъа дуьххьара. Амма цул тӀаьхьа цхьа минот яьлча, цо дӀахьедар дина, блогерна тӀехьа лаьтташ леррина сервисаш ю аьлла, хаам бо Кавказ.Реалиино. Иза шен лаамехь стаг вац, аса дӀабохуш верг. Иза лаьцна латтош ву Европерчу лерринчу сервисаша. Цуьнах цунна кепекаш ло цара. ХӀинца цара иза дӀавоккхур ву цигахь кхиберш санна. ТӀаккха эр ду, иза Кадыровс дина аьлла, даладо интернет-портало Кадыровн дешнаш. Нохчийчоьнан куьйгалхочунна хетарехь, Абдурахманов ларван везаш ву, цунна цхьа а хӀума ца хилийта. Блогер Абдурахманов дӀаваха везаш ца хиллера, нагахь ша харцонца лаьцна хьийзийнехь, боху Кадыровс. Цунна хетарехь, бекхам бан цӀахь саца везаш хиллера иза. Вита иза. Нагахь вай цунна новкъарло ян лууш далахь, вай иза вицван веза. Йойур яц вай цунна хан, дӀаерзийна Тумсох лаьцна деллачу хаттарца доьзна шен монолог Нохчийчоьнан куьйгалхочо. Некъан хьовзамехь стаг вийна Нохчийчохь. Бохам хилла Невран кӀоштахь кӀиран дийнахь. Савельевский, Калиновский эвнашна юкъахь дуьхьадевлла кхетта ВАЗ ши машен. Церах цхьана чохь хилла 56 шо долу некъахо кхелхина. Шиъ а машен лелорхо лазийна ву. И шиъ охьавиллина ву Невран кӀоштарчу дарбан цӀийне.